Pamiarsa, rasa jejeh keni panglalah COVID-19 majeng ipun sane ngamargiang parikrama sakadi panen lele perdana, pokdakan kelompok pembudidaya ikan Minadi Lestari, Kelurahan Sesetan, kamargiang antuk disiplin protokol kesehatan. Samian pamilet sane rauh kapuputang nganggen masker, nyaga jarak tur ngwajikin tangan. Tatkala pandemi COVID-19 puniki, kelompok pembudidaya ikan Minadi Lestari setata nganuntin pawarah saking pemerintah, santukan ipun nenten kayun keni panglalah COVID-19. Ring panen sane kapertama puniki, paiketanipun nglaksanayang protokol kesehatan sane sumaken. Paiketanipun taler sampun nyagayang genah ngwajikin tangan. Samian anggota miwah pamilet sane rauh kapatutang nganggen masker, nyaga jarak mangda nenten keni panglalah COVID-19. Pada saat pandemi ini, kami juga diingatkan oleh dinas, setiap ada kegiatan di lapangan itu harus pakai protokol kesehatan. Kita sudah siapkan cuci tangan, sudah kita siapkan, semua anggota atau peserta yang hadir itu harus pakai masker. Itu sudah kita terapkan. Kalau kita berkumpul sama anggota sendiri juga tetap kita terapkan itu. Kita takut juga nanti kena virus yang COVID ini, kagek. Kalau masyarakat, kalau ada teman-teman atau yang ada tamu ke sini, itu tetap kita terapkan. Mereka harus juga mengikuti itu sampai ada keputusan lebih lanjut dari pemerintah. Ya, mudah-mudahan anggota kami sampai hari ini sering ketemu terbebas dari COVID. Dane taler mapangapti COVID-19 sida gelis matilar, saha nyarengang samian krama antuk setata nganutin pawarah saking pemerintah. Elingang piteket ibu antuk 3M, inggih punika nganggen masker, ngwajikin tangan miwah nyaga jarak. Malarapan pamargin 3M, Indonesia gelis bebas virus corona nyujur Bali bangkit, Bali era baru, Indonesia maju. Indrawan, Bali TV.